السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ere gura boin asé. Ere sañ gori ziba awaz aiccé, iba gura boindor awaz. Thík na? الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون السائحون الراكعون. والآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله تعالى للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه جنة الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. وعن المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lish-shahidi sittu khisalin indallah. Yughfaru lahu fi awwali daf'ah, wa yura makanahu min ahlil jannah, wa yujaru min azabil qabri, wa ya'manu minal faza'il akbari, wa yuda'u ala ra'sihi tajul waqar. Al-yaqutatu minha khairum minad dunya wa ma fiha. Wa yuzawwaju bi isnatayni wa sab'ina zawjatan minal huril ain. Wa yushaffa'u fi sab'ina min aqaribihi. Rawahu Tirmidhi. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء إلا الدين. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. مرتين في مسلم وثلاثا في رواية الترمذي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ontoror moidde bicconobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bálabacá loiyaró namazor bútore uggwá durud corif asé de, durud Ibrahimi. E híbare ekhlasor sóhit tinbar beggúne fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں، سلام اس پر ہوا مجروح ہے جو بازار طائف میں۔ سلام اس پر جو امت کے لیے رحمت ہی رحمت ہے، سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے۔ سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتے تھے، سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتے تھے۔ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو گواہی دی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دہائی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر جو سچائی کے خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا۔ سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے، سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیات جاوداں دے دی، سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ Sommanito hazirin, kabele kodor wal ehteram ulamaye din, murubbi hazarat ól, jowanane muslimin ól, bicéc goríyore fordar arale asón de izzotor ma ar boinain ól, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Mohán Allah Rabbul Alaminor osónkya ogona cúkuriya gora foré de hotá, ze Rabbul Alamine aziyar tarikor moidde ei elakar zubok báiyain, kessú satro báiyain ólore zoriya banai birat ekkán Qurani mahfil ayojon goríbolla bebosta gorí diye. Beggúne hoó alhamdulillah. Sáte sáte añáráre ere ufostit óibolla Allah toufik dan goijjé, alhamdulillah. Aijjó foijjonto zará ai no fari diyó asé, duane dane táki goi, hána fina hái no tóri, meherbani gorí kessú eçé házir no óiye de elakar manúic táile furuc fai, taraturittú taraturi mahfilor moidde házir óibolla cesta gorí. Allar zate pake ze hono cirinir, ze hono tobkar musolmanor furuc fuaindóre e mahfilor moidde ufostit óibolla, házir óibolla toufik dan goró. Añáre de onora beggúne sino. Onora óilade wazor farar manúic. Hon farar manúic? Iyán maze duniyar wazi beggún háitte aiya. Héçe arekkán zagattú óile waz goittó aiyon mani zailla fara mas loi beraitó zon eri. Keén? Zailla farar maze masor hodor asé né? Beggún mase manno né re? Namatoka? Aissoror moidde alu loi beraitó gile kiya? Ibáre somman goribo né? Keén hoó? Hálar agat kosu loi beraitó gile kiya? Somman goribo né? Hoó na. Yían to añárar Molana Abdur Rohim sáb damat barakatuhumul aliya, ento Molana Abdur Rahman sáb, aró eçé wazi hodarat tákile beggún haijja tal maijja no? Namatoka. Héçe eggúa mazottu añí aiyóre waz hoilé, waz farar maze, waz farar maze waz hoité giyé mane buzí. Táham onora añáre eggúa bála muhábbot gorí, bála buli mone goríyore dawot diyon. Añí eggúa gunágar, onorar dorbaror maze dua loibolla buli házir óiyi. Toi onorar sámne kissú Kuran Córifor ayate korima telawot goijjí. Ar kissú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ret balur moto goni no fare de edún hádis córif ólor bútotti duwa guanik hádis córif ó onorar sámne pec goijjí. Robbul Alaminor rohomot zodi cámele hal hoó, onora zodi ze hono círinir manúic óle tawajju sóhokare fúno, e ayate Kuraniya ebong ahadise nobowiya unore sámne rakí gonta der gonta anir somoi eriya onorar sámne alosona goijjum buli acá gorí. Bicéc gorí onorattún e hotár dua sair, Allar zate pake hoinnar zubanottún ebong ontorottún zene e dóronor hotá ókkol bair gorí, ze hotá hoónor fore hoi Allah ebong fúnoi Allah, amol gorónor fore nejator zoriya bonafán gorí kobul formailo. Hotá buzí faron né, buzáiyin né hotá? Alhamdulillah, waz te kisimor ói giyói. Ar aziz Molana Abdur Rahman sábe onorare kúb cúndor gorí hotá buzáiye. Dorhari mulloman hotá. Allar woli óle formadde, ہوشیار کو کافی ہے وہ ایک حرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالہ۔ Zara giyani manúic, húciyar manúic, akolman manúic, hítarare lamba gorí waz hoó no fore. Baikkár maze hoile bas zotesto kafi ói zabe. Hé etebare añí buzí de hoiyé de inlire onorar fet boijje fán fán lage. Tarforeyó kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis córifot formaiye, "من هما لا يشبعان." Dui kisimor háris, dui kisimor lubi manúicor fet bole honótte no bore. Lalsiyala maincór. Ek kisimor manúic óilde, "منهوم في العلم لا يشبع منه." Elóm cíkibálla hoddún lalsi goré de manúic nái? Namatowa. E hítarattú elóm foriyóre, elóm fúniyóre honótte bole fet no bore. Dui lombor maze, "ومنهوم في الدنيا لا يشبع منها." Duniyar fucá furi hamade manúic ól, duniyar lubi manúic ól zara asé, hítarattú duniyai hamaiyóre honódin fet no bore, duniyai hamaiyó ya no hamaiyó, age hamaiyó de ya boi boi háiyum de, éilla honikka no hoó. Te dui kisimor lalsi goróinna manúic, dui kisimor lubi manúicore ítarattún ki no bore? Fet no bore. Héçe hodún elóm cíkito saá de manúic, ar hodún duniyai hamaito saá de manúic. Te onorar suk tuk saile, holla tolla saile, aijjó fet no bore holla ene no lage. Keén hoó? Te hísafe bicí búllaile olfo gorí hána dile fet no bore diri, keén hoó? Te hísafe añí gunágaror zete acá gorí onora boi roiyon. Añí onorar sámne aiyóre boiccí gái. Te hísafe añí onorare kessú buzái hom zanileyó, onora zete maze hoilam, onora hon farar manúic de? Wazir farar manúic. Keén hoó, hañsiró bilai uddá hosiyara fore. Namatoka. Hañsiró bilai uddá hosiyara fore. To wazi ólor farar manúic ókkol bade beggún adde ne kessú kessú wazi no óibo ne, fúnte fúnte. Te hísafe zettára Allah hoibálla toufik de, tará incállah tawajju sóhokare fúni fariba ne? Allah beggúnore tawajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Uçí uçí mane zaiba goi né? Ere hodún lorasora gorér de. Uzur uggwá bóle zagar maze wazot giyé ni? Uzur ibar obbác óiye de suk háli waz goron. Ki háli? Waz cúru goijjé suk háli bóle. Hoite hoite ibar icca mozin hoówa, hoiya hoiyara suk fakai sádde uggwá Allar banda sámne tuna sáf gorí uzur loi giyé. Uzure hoódde, "Bazi, ya honi sá, añí munajat hára goríyum." Ikká bili loi dibe, sádde ekkunar maze uggwá longi gat di guza di engori boi roiye bóle. "Masha Allah, to uggwá asó Allah wala." Ite hoódde, "Uzur, añí Allah wala no, añí maika wala. Añí maika wala no óitam buli, añí agottú zaitam goi." One ze hísabe suk háicco, bazi, hoótte fagaiba, izon hono acá borosa nai. Hotá buzí faijjó né hotá né? Te tolla ezzon ezzon uçí uçí hono zaiba goi né? Allar zaate pake beggúnore munajat, ahéri munajat foijjonto boibolla toufik dan gorouk. Ekkán. Dui lombor maze añára zara wazot aiccí, incállah, eklasor sóhit tuli no fariyum. Eklas mani Allare razi goribar niyot gori di. Amol goriyóre en bafe fúniyum de, ze fúnar maze añár fúna loi Allah ki ó? Razi ó. En gori fúni farim né incállah? En gori fúnte sók, han beggún tawajju diya foribo. Ere mikká sai no fariba, dhaikká sai no fariba, honikká sai no fariba. Cúdu ikká sai táka foribo, toi hotá in dhúkibo de. Ekkene gori loille mottor hotá ki hoibo ar hoibo na. Hotá buzí faijjó né hozani? Zendilla añárar Molana Husain Ahmod Kasimi rohmatullahi alaihi, sino né? Mufti Husain Ahmod Kasimi. Nilam maze entekal óiye de 2 bosór age. No sino? Ere wazot tozot no iba. Uzure mesal dito de. Waz gore de uzur uggwá bóle, endilla cít kailla mousumor maze beci thánda foille, thánda faní bebohár gorí no faille, gorom fanír bebosta no táile, no matuwa. Hóde notun fatilar maze át mariyóre toyammum goillí, toyammum goríyóre tahajjudor nomaz foille beci sóab óibo. Hotá buzí faijjó né? Bura iba ekkána gorí suk laijjé, tawajju laijjé, fatila yó fúinne, toyammum ó fúinne, notun gán no fúne. Hotá buzí faijjó né hotá né? Notun fatila hoiyé de, notun cóbdo kiyal no gore, cúdu baicca ekkán kiyal no gore de. Górot zaiyóre bouwore hoódde, futor bou uggwá asé bóle. Óri bouma, bát salon azori óiye de, failla tailla asé né? Óde dhoó bazi uggwá asé. Dibi kiyán? Dóurottú failla uggwá aní diyé. Íbar tolar maze beggún háli. Íbar cítantu raikké foóñitta uçí uñít gorí íbar át mari, toyammum gorí fozorottú nomaz foitte aitté tahajjud foijjé. Zikir askar goijjé. Fozoror nomaz foitte giyé añdáror maze honikka kiyal no gore. Imam sábe salam fire muttadilor ikká muk di firi no boiye. No matuwa. Óde dada bái, ki obosta? Raitta hoçé bássur goittó gila niki? Óde kiyá uçá? Bássur kiyá gora gore? Ó tuáñr cehera tera zera fouthar diye bangla óiye. Einla ken obosta, bazi, ki nize mamela? Ó keni de? Ó keni, ó kedi tui hoi no faro niki? Górot giyé zai aina sádde ilar kutkuri gó sombok. Ó mare. Moloi bái ki waz goilló? Fatilar maze át mari toyammum gorí tahajjud foille ceherar maze nur aibo hoiyé. Ere halaka óiye. Allahu Akbar. Moloi bái ar barai fana. Asu hasu waz kudun hoi zaibo. Ere maincóre de asé borot solai dibo. Hotá buzí faijjó né no zane? Aha. Toi óde hóbor loi tuli tabbar aiccé hono ek zagat. Óde tío. Waz eddúror maze stop, bondó goró. Ó keni? Óde tui no, odin wazor maze, fatilar maze át mariyóre, fuañitta uçí tahajjudor nomaz foille ceherar maze nur aibo hoila de, te añáttu háli kiyá boijjé? Hóde añí cúdu fatila hottó hoiyí. Erokóm notun fatila no hoine, bebohár no gore, tindilla abar aiya fatila. Maincé hoódde, "Ó uzur, abar aiya na hoiyé, notun hoiyé, tui yián no fúnor niki?" Ó, ó, añí yián to ekkán sujjilam, Allah beçe. Ó, nas gorí diyos. Tui beggún fúinnos, notun nan no fúnos. Ekkene gorí loijjé de cúdiya. Ken, nuror zagar maze háli ói giyé goi. Háitta né? Hétolla ekdom no sura foribó, holla fura no lara foribó. Emmikká kussár bútore asé de hargún honikká no laribó, ín zargún talla táibo. Ín ebbere hefazot táibo, sói gorá no foribó, emmikká holla emmikká gorí diyó. Keén hoó? Farim né incállah? Allar zate pake beggúnore tawajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Añí onorar sámne foijjí de Kuran Córif, foijjí de Hádis Córif, kintu uggúa uggúa buzáibolla cesta goijjúm. Añí buzóinnar héçagottú kissú durbol óiliyo, komzur óiliyo, kintu onora buzí loinnar héçagottú saidde bicí kabil kabil manúic ól onorattún holla laranittú añí fai, onora bicí buzor fán lage na. Keén hoó? Te hísafe húb bicí yazen tawajjur sóhit fúno, aró bicí tawajjur sóhit fúnibolla cesta goríyum. Allah beggúnore tawajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Farim de no incállah? Tóile Kuran Córifor ayat foijjí de lamba cuça gorí no hoi, uggúa uggúa buzái félai onorare. Zene onorattú zeto uggúa bec buzái fari. Robbul Alamine Kurane Korimor maze 114 wa sura nazil goijjé. Howa? Howa? Héçe bútore uggúa Suratun Nesa hoiyóre sura asé. Suratun Nesa mani íba maiyafuaindor namor maze fathaiye de sura Allaye. Hár namot? Gura Kuran Córifor maze Suratur Rijal uggúa nai, morotfuaindor namor maze honó sura nai. Tóile maiyafuaindore Allah bicí bála no bacen né, maiyafuaindor bicí mortoba de dahá no zar né, no matuwa? Tarár namor maze gura sura uggúa di feçaiye asmanottú. Ekkán. Dui lombor maze Robbul Alamine biya cádi gorí fuain dibar somot maze, fuaindor hotá hoibar somot maze, biya cádi goille fuain no? Fuain hámaká óibo né biya cádi goille? Garanti asé né? Garanti táile bazaiyar hotá ki goríba? Allar zate pake formadde, ó biya cádi goijjó de bou zamai, tuáñrattú fuain suain dibar somot maze añí Allattú mone hoile zare mone hoó tare maiyafuain di. Maiyafuaindor hotá age, bismillah, sátot hár hotá? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Añáttu zare mone hoó tare ek haza morotfuain di, ítara ma maiyafua uggúa foran di félai de sar. Ítarar maze beggún maiyafuain de, uggúa morotfua hái hái gorér. Duniyar maze maiyafua hoóla tíya óiye de fúinno ek góror maze. Becót. Hoó na? Onorár decót, elakat, duijjó, silla tilla, ikká tikká giyó. Hoó dóri óiye? Alhamdulillah, añáttu 11 óiye. Ar duwáttu no uggúattu. Abar ki hoó de bou duwá balla. Hoó óiye de 11 bóinor ek bái. Allah taalaye maiyafuaindor namor maze sura fathar. Bou zamai songsar gorédde ére fuain dite mone hoile ek lombor maze hár nam dórer? Maiyafuaindor nam dórer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah fuasa diye de ére bútore maiyafuaindor háiya lamba gorí fuasa loiyóre songsar goijjé náki morotfuain ziyada accíl? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam morotfuaindor baf óiye de namor, honó morotfua namor ére duniyar maze ziyada accíl né? Cúdu matro maiyafuaindor baf hísabe duniyar maze zibon goijjé de morotfuain ói mottor, ói mottor beggún duniyattú furai giyói, cúro táite. Ói né? To mone hoile maiyafuain de, mone hoile morotfuain de, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allattú mone hoile morotfuaine kessú de, maiyafuaine kessú de. Tóile morotfuain on, maiyafuain on nizor icca náki Allah de de óde? Gone gone maiyafuain mile bouwore fiço ká. Ek zagar maze bóle biyaite biyaite maiyafua sóuwane háñttu óiye. Hoóde arekbar zodi maiyafua biyos, tor obosta háraf óibo. Óbadi óde óde arekbar biyai dibo ki fua? Dargua hoóde ekku bari ma tor beri, tor dur beri no laibo, mari, mari, ekku bari, mari, mari félaibo. Hondilla manúic. Jahiliyotor zomanar maze maiyafuain dine óit. Hotá buzí faijjó né hozane? Tallattú mone hoilé maiyafuain dibo, fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóijje né, morotfuaindor nam age dóijje? ويجعل من يشاء عقيما. Allattú mone hoó de óile zaré hoó, taré baza banai raké Allah, fuain suaindor baf ma no bana. Tóile biya goille hámaha ki no fa? Fua no fa, hattú diya fore. Noóile zodi hámaha biya goille fuain faito buli, ó bazaiya, izarat do bazaiya, tui ki ówa foitto? Bazaiyar ibá no fule? Ostro? No mate? Fule ne? Fule. Ibá gat tuille kessú no. Ostro asé, bondukor gulíyo bairó, gat tuille óde óde no gore fa. Hotá buzí faron né hozane? Ibá kaijjokor no, ham no. Kiyá no? Allah hukum no goredde, tolla no de. Fore fore héndilla rakíyore, Allar bonda ólore e hotáre cíkka der, talim der. Ó añár bonda ókkol, hámaha biya goille fua fa buli tháribi sas. Biya goille hámaha fuain no fa, zodi añí no dile no fa, dile fa de. Óine? Náki no? Te etebare Kuran Córif maze maiyafuaindor namot sura di feçá. Fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dórer. Tin lombor maze Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyair maze tinnán jinis fosóndo goitto hoódde, ér bútore ek nomborot ki? Maiyafua. Maiyafuaindóre beci muhabbot goitto, beci fosóndo goitto. Dui nomboror maze etor, kúcbure beci fosóndo goitto. Tin nomboror maze وقرة عينه في الصلاة. Huzuror sókor thánda óiye de ki? Nomaz. Nomazore beci fosóndo goitto. Gura duniyar jinisor bútottu tinnán jinis fosóndo goitto hoódde, ér bútore ek nomborot hare fosóndo goitto? Te Allah Kuran Córif sura di feçá de maiyafuaindor namot. Fuain suain dibar hotár maze agottú nam dóredde maiyafuaindor. No mate? Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fosóndo goredde ek nomborot ki fuain? Sair nomboror maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá Allar bonda duwá maiyafua, aró beci óilok, ze honó baf maiye lalon falon goríyore izzotor sóhit biya di faribi, ibá boro bái óilok, baf óilok, ar honikka óilok, baf mar maiyafuaindor neta murubbi goróiya manúic, endilla gorí biya diyé de óile, jonnotor maze híte loi, añí nobi loi, en soman óiyum, subhanallah. En fuar joibo hoódde. Eçé oñl dunúa fuar mane ki uggwá lamba uggwá baçi. Nobir en face táibo. Kintu ubar nobi hísafe, Allar nobi hísafe ekka orot tabkat táibo. Bái, maiyafuaindor baf ma ekkena gorí nise táibo, subhanallah. Hotá hoó né? Maiyafuaindor oja hoó né? Sairgán né? No mato ká? Sairgán. Fañs nomboror maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, e maiyafuain hodin, añí Allar nobi duniyaittú zonor fore morotfuaindóre beci hóti goríbinna jinis, nuksan goríbinna jinis, maiyafuaindóttun aró ar kessú felai no zai re, subhanallah. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Sóhi Buhári Córifor hádis. Só lomboror maze aiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Ibá Buhári Córifor hádis. Huzur alaihissalame maiyafuaindóre hoódde, maiyafuain ól, tuáñra baiththá holola. Ó maiyafuain ól, tuáñra baiththá dormo ola. Dormo yó baçi, ahol ó baçi. Há. Óde keén ahol baçi de? Uggúa morotfuar gabar fuain ite maiyafua hozon la? Kiyá dui baze manúic no de, duizon ká lage? Duizonor ahol loi miliyóre ekzonor ahol loi dun óibo de. Ahol baiththá óiye né? Morotfuainde masthíya nuwas, maiyafuainde masthíya nuwas fori fare né? Kiyá? Betal ói zagói de. Te etebare morotfua ká 30 din, 30 din nuwas fori fare. Etebare maiyafua dinor etebare baiththá no né? Hoó na. Hé etebare yó maiyafuaindóttu dormo baçi, din baçi óiyanor baujud yó lamba ahol ola, ful dormo ola, aholore borbad doinna, tuáñra maiyafuaindóttu ar honikka nai, subhanallah. Ahol nizor gán baçi de asá, lamba ahol ola ahol tuáñra borbad di félaibi. Dormo tottú baiththá de asá, lamba dormo olar dormo tui borbad dibi. Í hotá buzí faijjó né? 4 nombor moidde Allar zate pake Kuran Córif moidde formadde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Maiyafuainde morotfuar moidde Robbul Alamine morotfuaindóre soddar banai diye maiyafuaindór uore. Tóile soddari morotfuainde goribo né maiyafuainde goribo? No mate. Kiyá? Iya. Iya mani Allah hoódde tolla ari. Zar jinisore tar zattú zen mone hoó bebohar gori no fare. One 100 tanik itainno, 50 letrinot di félaiyo, ar 50 mosjidot diyo. Ide hone en hoi faribo né, añárare letrinor baratot ká félaiyos? Faribo né? Añár icca, añár jinis, añáttu zen mone hoó bebohar goijjum. Morotfua banaiye de hone? Maiyafua banaiye de hone? Allah hoódde añár banaiya mohlukor bútore añáttu zare mone hoó tare soddari diyum, zare mone hoó tare matbari diyum, zare mahak mane doro banaiyum. Tui abbar sual gori ehón. Hotá buzí faijjó né hozane? Maiyafuaindóre soddar banaiye de, maiyafuaindóre soddar banaiye de morotfuaindóre hone? Allah. Zibáye banaiye híbaye fawar dile abbar honikka hoibar ki asé? Hotá buzí faijjó né hozane? Imam sáb bonibolla banaiye de morotfuaindóre, maiyafua imam sáb hoi faribo né? Kiyá? Allahu Akbar hoi niyot baindós, maiyafua imamoti goribolla. Héçe foila rakat foraiyó, dui rakator mazé macík ói gile keén goribi, hoçé mosóit, hoçé mosolla, hoçé ki? Ekkuare bidda nac no óibi. Etolla maiyafuainde gori no fare de ham morotfuainde goribo hoi zimmadari morotfuaindóre diye de, etolla morotfua soddari goribo, tui zeré zai no faros. Hotá buzí faijjó né hozane? Endilla endilla saile Allahu Akbar. E maiyafuaindór hotá Kuran Córif, hádis Córifor moidde onora aib no goijjó. Kuran Córifor hotá hoite aib asé né? Ar uggwá ayator moidde Allah formadde, "Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." Maiyafuain hodin bóle morotfuaindór kéti. Zar kétir moidde te zetúnot mone hoó etúnot góli fare né? Náki no fare? Kéti nizor ówa foribo háli. Sai abbar ar ekzonor kéti góliba goi. Allah formadde, tuáñrar maiyafuain zin asé, tuáñrar kéti. "Fa'tu harsakum anna shi'tum." Zeilla mone hoó héilla gorí kétir maze zai fariba. Zetúnot mone hoó etúnot zai fariba. Zetúnot mone etúnot mani abar saiyé mací gorí zaiba. Íba mana. Jaiz torika loi zeilla mone hoó héilla mani. Kétir maze gáñça bai zaileo fare. Ar kétir maze thiañra farai zaileo fari. No faribo? Tolottú hana gorí ore engori amburi goríleo fari. Etolla nizor kétir maze nize ze hono punzen loi zaile mana nai, subhanallah. Punzen buzó né? Ore ki no? Hé? Odecor hotá ari. Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Hé hísabe maik loi waz fúna dile beci maiyafuaindor hotá hoón sa. Añár uggwá busiri, Añár ekkán giyan eri. Kiyá hoilé, hítarattú elóm cíkibar lain bicí hom. Yá ekka ekka foredde eriya. Añár decóttu de ebbere hom accíl. Keén hoó? Eçé córiyot mozin fordar bútore táiyore óde óde bicí elóm fori fare de endilla torika eçé asé. Añáttun uggúa ehón nozomator mazé fore. Hotá buzí faijjí né no zani? Tóile hísafe eilla maikor wazor mazé zodi maiyafuaindor hotá no hoilé, ítara iín hontú cíkibo? No buzó hotá? Allar zaate pake maiyafuaindóre yó towajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Iín hotá buzí faijjí né? Maiyafuaindór bútore zeéñtte din aibó, maiyafuar bútore mazé Allar Rosul, Allare forisó goríbo, Allar Rosulor forisó táibo. Zamaire zamai, zamai hottór boro de hotágan maiyafuaye sinibo. Hé maiyafuaye honódin zamair loi biyadobi goríbo né? Ke sóddar loiyóre nizor gaye matá eti maincé biyadobi goré niki? Sóddar diya sina foribo. Sinte elóm laibo. Sinonor mani eri elóm. Íba añár sóddar, añáttu íbar nise nise, íbar hotá loi sola foribo. Yían zanonor nam óilde ki? Elóm. Etolla elóm no táile Allare razi gorí no fare. Elóm no táile Allare forisó gorí no fare. که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allar forisó gorí no fare de etolla ze honó tobkar musolmanottú elóm beci dorhari hísabe cíka foribo. Farim né incállah? Yá hodúne hoódde, hoódde bekkún moulovi ówa foribo niki? Hétun modorsa kittó? Hoór né? Allahu Akbar. Modorsa zedún din bekkún moulovi óibolla diyé de no. Tó kiyólla diyé de? Modorsa inor maidde Allah hare hoó de, Allar forisó goríbolla diyé de. Rosul hare hoó de, yíanor forisó goríbolla diyé de. Sahabaye keram hare hoó de, in forisó goríbolla diyé de. Iman keéngorí ane de, amol keéngorí bana de, in cikíbolla modorsa diyé de. Tóile Allah sinon, Rosul sinon, héndilla Allar zaate pakor gulami keéngoré de, e hotá zanon. Nobir torika keéngorí gorí manile nobi razi óibo, e hotá manon. In ki hoek zonolla, 100 tarik maincólla dorhari de, naki zedún imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah zedúne foijjé hédúnottú dorhari. Hédúnottú madrasat za foribo. Madrasa yá diyé dine kulaibo né? Aró diya foribo. Allar zaate pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan goró. Atas no goríyon. Atas gorón mani imanor durbolota ari. Kiyá? Madrasat zodi no foriyóle, digiri zodi 500 loileyó, bideci digiri loileyó, ói madrasar maze dui ek zomat ani zaiyóre talim salam beci zobor, teci zobor foijjé de wa, híbare durot udda zai no faribi. Kiyór etebare? Amolor etebare. Saiba né noóile? Manúic uggúa bóle London giyé digiri loibolla, ediyar digiri noó, din dú loiyé. Beci boro digiri loibolla, ucco digiri loibolla ari, no buzó wa? Ucco bidyaloy hoó wa ere, high school ore. Hotá buzí faijjó né no zane? Toi bout bosór baade bafore beci norom óiye, asfatalottu zuab di felaiyóre hóbor diye fuare aigiyé goi bafor. Ossé foran zaile no dekíbo buli eri. Hotá buzí faijjó né? Aiyóre bafore lot faiyé, bafor dhákottu boiyóre kolima fori cúndor gorí baf entekal óiye. Ebar zonaza foribálla imam sábore zai hoór goi de, "Ó bái, tíya diyé de manúic, dhoóñr manúic de lager, eçé goli boro zaga asé to. Aiyó na, en tíya kiyá hoó?" En goli kiyá zaga? Allahu Akbar. Gura fuaindóre hoóidde no, dhoóñr maincóre hoóidde ri. Tíya, tíya ere, ekkena lori sori ar zon boi faron gori zaga diyó na. Iín hotá buzí faron né onora? Kiyór hotá hoóidde? Aiccé, Imam sábore hoódde, "Huzur, añár baffa de entekal ói giyói, ekká cúndor gorí zanaza forai diyo." Thík asé, forai dim de. Zanaza foitto giyé, zanaza fori bafore meçi di cúndor gorí dofon gorai ai, gaçar duare añgas tala boiyóre guzori guzori hañda cúru diyé. Honó Allar bondare cánti gorí no fare, ítare anta gorí no fare. Sasa asé, "Ó fut, tor dada tará moijjé de, añára tor dile engori hañdi niya. Baf moille buli engori hañda foribo no oda." Zeçé aiyóre sántana der hañdar roi. Ma aiyóre, "Fut, gór golai, ar hañda no foribo." Entengoi maye sántana der, dadiye sántana der, bondú bandi ókkole hoór, "Manúic buli buli engori mara hañda fore né?" Hoó, "Bái, no hañdo, to hañde bout, honikka no funiba." Hañte hañte arzu furaiyóre hañda óiyore aró cánti óiye. Nizam óiyore baade zedúne sántana dibo lagil, beggúnore abar dhakaiyóre uggúa onusthan goijjé, endilla mojlis goijjé. Mojlisor maze hoódde, añí hañdibar somot de onora añáre cánti dito aiccíla de manúic ókkol zará asó. Añí kiyólla hañdi e hotágan onora hoi faro né? Hoódde hoi fari. Kiyólla? Hoó, tor baf mori giyói, tottú fet furedde tolla hañdos diri. Tuáñra bul buijjó, añí baf moriyóre fet furedde hañdi de no. Kiyólla hañdos de? Óde bafor uore ohoman uiththé de, ohomanor zoriya hañdi de. Hoódde keén ohoman, toré bidec de fethái digiri loiyé, tolla kuthi kuthi lokkó lokkó tiañ hóros goijjé. Hoódde yían ere lombor ohoman. Keén yían keén ohoman? Oinno maincé 10,000 tiañ beton faile tui 1.5 lokkó tiañ beton fabi. Bideci digiri de tolla. Abar ohomanor hotá ki asé oda? Ohomanor hotá né? Óde duniyar maze maincé hoó de no fúno né, ziyañ tare banaite hotún uggúa hotá asé né? No mate. Ziyañ tare banaite boñt dite hotún. Óde ziyañ tare naijja mora bafore banailam de no né? Ó keén banaiyé de? Beggún hátaror maze tíyaiyóre zanaza fori dua foillé de dua de añáttu uggúa no aiyé, subhanallah. Mora bafore cámnettú loiyóre zanaza fore fán gorí no fori aigílam buijjó no né? Edún digiri luwattún aró zodi dui sair jomat aní kin forai diya, aijja mora bafore muúntu diyaró zanaza foijjé fán gorí no fori afoittó né hoó sai. Yían ólla hañdi de. Hétolla modorasa laibo né? Ehón tiya goré añí duizonottú fusá gorí se zanazar dua hoi no faribo. Tar baf no moribo? Tar ma no moribo? Tui no moribi? Tor fuattú tor zanaza fora no foribo? Tor dua no dile keéngori foribo? E hín cíka deri modorasa. Etolla modorasa aró laibo naki, ya hom óiye naki, aró bec gora foribo? Atas goribar nai. Allar zate pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. Ahéri zomanar moidde Kuran Córifor elóm, hádis Córifor elóm duniyaittú Allah loi zaibói goi, no rakíbo. Keéngori loi zaibo? Aññí edde one fuañijja fuañijja ezzonottú ar ezzone súlaiyóre honó jinis hári loi zaibo. Tonor tufi matát diye, engori súlam mari tufi matáttu loi félailam. Zofa hoçar maze mobail loiyo engori súlam mari mobail loi félailam. No lone ne ezzonottú ezzone. Éilla gorí elóm nibo de no bóle Allaye. To keéngori nibo? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keram ól aste aste, aste aste homai félaibo, subhanallah. Homaite homaite en homa homai félaibo. حتى إذا لم يبق عالما. Uggwá dua Kuran hádis bune de doronor alem baki no raibo, Allaye loi zaibo, te era keén goribo? Alem nai de asá, duniyai furaiya manúc no táibo. No mate. Hítarattú no dode mosola mosoli agor moto laibo né? Baf mori giyói miras barat gora no foribo? Mosola fusar goitto za foribo né? Bouwore talak diye, talak foijje né no fore, fusar gora foribo né? No mato ká? Endilla endilla mosola mosolir dorhar óibo, ehón hattú fusar goriyo. ya hodún alemor moto sóbi banaiyóre, sóbi saite suite alemor moto, hákikotot ki no? Alem no. Ibattú mosala fusar goribo, zaiyóre ibare soddor banai, pecowa banai. Mosala fusar goribo. Ibattú de mosala mosili kiccú no, iba de alem no, ibattú elom nai. Hotá buzón né hozane? فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Iba elom sára manúic ore fotwa dibo, nuaiyé no hoibo, corom laibo, ke maincé ibare alem buli dhare de. Nuaiyé no hoibo, iba ye fotwa dibo. Fotwa diyóre nize yó gumra óibo. Elakabaci ze zagat asé, hé zagar manúic beggúnore jahannamot nibo, nauzubillah. Hétolla elomore kúb beci gurutto diya foribo añárattún. Hér bútore morot fuaindóttu maiyafuaindóre aró gurutto diya foribo. Kiyá góror mazé cánti ocánti beggún har uore mute goré? Namata taha, baiccá ókkole foila madrasa ma ki gut? Fuain suaindólla bóle sorboprotom ek nomboror madrasa mar kul. Mat foribar somoi de fut Allah ho, la ilaha illallah iba ho, yián hoi dile Muhammadur Rasulullah iba ho, héngori gori mat foribar somot kolima cíkaicce na? Namatuwa, mat foribar somot amantu billah cíkaicce na? Ya badi no cíka, tar bafor uggwá dun desa. Cíka de bóle. Hone? Te dhoóñr óile mottor cíka de cúrut aite wa. De, bafore dir gom, gom diya cúrut. Bafe hoddúr zorka fuain de biya dibi gore dinor waz goijjó na. Kúb gom gore. Indore cíka de mat foribar somot. Tar bafor uggwá dun desa na hoile biya dun de deri. Hé? Hotá buzí faron né hozane? Hétolla maiyafuaindóre beci waz goron sa, maiyafuaindóre waz beci hon sa, kintu eçé añáre leha habos ekkán diyé de bútore hotá iín naiya. Te hétolla añí nan no hoiyum né, ene uggwá onorare ahámmiyot dilam de. Allar zate pake añáre, añárare beggúnore héndilla maiyafuain hodinore cíka cíki goríbolla. Zamai ki jinis? Baf ki jinis? Bái ki jinis, ma ki jinis, óri ki jinis, iín maiyafuaindóttu tabka hísafe foricoy gorí táke. Keén hoó? Zamai hoó de ibá bafottún aró boro, ek zagar maze zaiyóre. Keén bafottún aró boro? Bou hóor górot, bouwor górot beraite giyé, ek din bade zamai giyé. Hoó de loi zaga foribo. Bafe hoó de no zaibo. Zamair hotá manibo né bafor hotá manibo? Te zamai boro óiye né? E zamair hotá mana fore né bafor hotá mana fore? Zetodin bouwor górot accíli bafor hotá thík asé. Zamair górot giyé sar, ar bafor nonai kuwale no haçibo, tottún zamair górot isara isara sara foribo. Keén hoó? Iín no tákile, elóm no zainle, zamair formaboرداری gorí faribo né maiyafua ibá? Te maiyafuaindóttu elóm cíkan dorhar asé né? Etolla morotfuaindór modorasa bade maiyafuaindór modorasa diya foribo. Mouka faile cíkibolla. Aró hom óiye. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. To hairok, añí asóle hotágan niyóille de, ó Kuran Córifor sura uggwá foijjí de, ibá surar nam ki? Suratun Nesattún ikká gel goi de mamala ya. Nesa hoibar somot de, nesa mani maiyafuain ókkol. Nesa ibá bohu bocon hoó, ibá mani joma. Ibá joma kiyór joma? Emraatunor joma, min gairi lofzi ibá. Wahid óilde emraatun, joma óilde nesaun. Lofz faldai giyé. Hotá buzí faijjó né hozane? Híba maze formadde Suratun Nesa, añí cúruttu foijjí de Kuran Córif eto. Híba buzáibolla saidde diya. Héçe nesa buzáilam diya. Nesa mani ki? Maiyafuain ókkol. Añárar decór hotá óile mingmado. Namate. Maiyafuain ókkol. Inglicor maze women hoó maiyafuaindóre. Urdur maze aurot hoó, aurati. Añárar bácar maze beçiyain hoó. Óine? Ere mohila hoó, e decór maze. Te hísafe e maiyafuaindór namor maze Allah uggwá sura di feçaiyé de. Sura ibá añí onorar samne ibáttu cúruttu uggwá ayat foijjí. E ayat buzáito saidde cúdu onorare. Keén buzíba né? Abar ze maiyafuain hoilé holla tuli fela no foribo né, or mikká bo, endilla hotá ya. Hé? Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ól, tuáñrare zibáye lalon falon gorér, zibáye hábar, zibáye luwa, zibáye banaiyé, foida goijjé, e híbare dhorai dhorai solo. Subhanallah. Allah Rob hoó de en uggwá hasti, zibáye tuáñre cúrur maze banaiyé, bananor fore lalon falon gorédde, hába luwa gorédde, íba honna? Allah hoó de íbare foricoy táa foribó. Allah hare hoó? Allar woli ókkole formadde, الحمد لمن قدر خيرا وقبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى، لا ولد ولا والد لا عم وخالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Iín Allar touhidor boyan. Allah hoó de íba en uggwá hasti, híbar moto ar kiyé nái, híbattún honíkkar hañsé muhtaji ówa no fore, fore né? Híba Allah hoó de en zat, híbar cúru nái, híbar céc nái. Namato ha. لا قبل ولا بعد ولا وقت زوالا، لا مانع لا حاجب لله تعالى. Allar uttú cókti ola, Allare bañdá di faribó de, óusi faribó de, kehó asé? Hén cókti ola Allah. Íbare hoó de Allah honó óusinna nái, honó forda gorinna nái. Keén hoó? Allah hoó de íba ekok, ekzon. Íba honíkkar muhtaj no, íbattú fuasá nái, íbattú abar bafmaiyó nái, íbattú bái boinainó nái, íbattú bouyó nái, íbar moto ar honíkka nái, íbare hoó de Allah, zibáye banai fare, íba honna? Allah bade ar honíkka banai faribó né? E Allah, íbare ekkána dhorai dhorai solo. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Gom gorí buijjó né? Ó zogotor manúic ól, beggúne tuáñrare zibáye banaiyóre lalon falon gorér, híbare dhorai dhorai solo. Elaiyé hotá. Nas mani, nas mani maiyafuain niki? Nesa mani maiyafuain hoiyé de. Nas mani manúic. Nas mani ki? Manúicor bútore imandar manúic ó manúic, beiman manúic ó manúic, beggún manúic no, duniyar maze zedún asé beggún, dui thengiya, beggún ki? Tóile ayat ibár maze formadde, يا أيها الناس, ó zogotor manúic ól, zibáye banaiyé, zibáye hábar, zibáye fore zai guná maf goríbo, íbare hoó de Rob, híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Tóile manúic beggúnore hukum goijjé de Allah. Ek mani. Dui lombor mani, manúic beggúnore hukum no goré. Te nas mani manúic hoó de, manúic thík asé, kintu maincór bútore hodún ín manúic no de asé. Ene manúicor namor manúic, kintu hamor no. Mesal dile buzó zaibo. Duwá manúic háñthi zar rasta bái. Ekzon age age háñther, ekzon fise fise háñther. Age háñther de íbaye fise háñther de íbare, "De uçá, háñthi aicó na. Háñthi aicó na," hoi dhahar de. Íte tiyariyé né, na boiriyé né, neçiriyé né, na ki íte háñthat asé. Abbar háñthat asé, háñthat asé de manúic uggwáre háñthi aicó hoó fore. Yián hotá fúri buijjó né? Yiánor mani mizzi áñça, yián áñça no tori. Héngori háñçile tui áñçot de áñçale first trip gari loi no fabi, óde mokoddimar tarik, ar thaim diyé de 10ta baze, ede thaim onuzayi foóñsi no faribi, áñçi ai. Tóile áñçi ai mani tui áñçot din kinor? Áñça noór, áñçeró mogor kinor? Áñça noór. Ken? Áñçi baade áñça no ói fare né? No mato kaha? Hotá hákku. Folanar fua, folana iye, folana zagar maze. Ein lekin tuáñr hotá ókkol hoór, Hór maribó hór, haçibó hór, eén hór, eén hór, ite hór gái diya, bái futuk gái. Tó beça, ite uggwá manúic niki? Tui ki goru niki? Ibá iye hoiló de, ite uggwá manúic niki uçá? Eén hoiló de, ite manúic óine naki no ande? Te manúic niki kiyólla hoiló? Ite manúic de, namor manúic, ite hazer manúic de, hoódde gal gune beng mori, ite galor mazé gal, sangmar gale hoódde, kiccú gorí no faribó. Te kiccú gorí no faribó, ite ki no? Manúic no, manúicor moto manúic no ite. Etolla ibá Kuran Córifor ayat ibár maze, ya ayyuhan nas, ó manúic ól, mani imandar manúic ól, sára foijjó imanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hás imandar manúic ól, beggún no. Hítarare ene manúic hoó, dictionary saile beggún golibo. Mogor yián to murad honnúa? Imandar manúic. Tuñí manúic no niki huzur? Buddó ókkol, ói manúic no. Hone hoiyé manúic no buli? Allah hoiyé Kuran Córifot. Í manúic no de yián. Ítara Allah no mane de. Allaye banai baade Allare no mane de, iín manúic no buli Allah Kuran Córifot hoiyé. Honnán to hoiyé, لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام. Anam mani sair thénga. Allah Kuran Córif, Kuran Córif ayat. Duniyair maze ze manúic ól Allaye banai baade Allar hotá no mane, kolob diye Allah buzibálla no buze, suk diye bála jinis saiyóre forók goríbálla te forók gorí no fare, han diye bála honnán hóraf honnán fúniyóre forók goríbálla ite no fúne. Hé dóronor han táiyore bála hóraf forók gorí buzí no fare de manúic. Suk táiyore bála hóraf saiyore forók gorí no fare de manúic. Kolob tái baade buzí no fare de manúic. Iínoré jahannamot dibolla banai de. Iín ene saite suite dui théng óliyo sair thénga januaror moto, nauzubillah. Hone hoiyé de? Kuran Córifot Allah hoódde. Foila hoódde januaror dóil. Te januaror dóil ar manúic ónne? بل هم أضل. Óde yáttu aró hóraf. Yáttu aró hóraf. Yáttu aró ken hóraf? Yáttu aró hóraf óine naki soya? Goru adde muce boro boro, hítara beci bolaile sela muc. Boli goru. Cíng bisile dose manúic dháke zai fare né? No matoka. Ailom maze nakkolor rosi dóri dóri, nafar rosi dóri dóri, fuañitta uçí sorail diwa. Bála gorí óre dheraf dil de sela mucore. Boli gorure dholi dholi gaa duwai dil de gile kalla muúntu cíng lare né? No mateka. Boli goru udda e hotá hoi fare de. Boli sela muce hotá zane de, ite añár ehsani goróinna, ite añáre fuañitta uçí sorail diba ite no ne. Dholi dholi gusol gorail de, roidor maze óre dheraf dite logil de ite no ne. En hoi ite gile mottor holla mikka gorí de de no ne, tare mane de no ne. Ite ziyol galle bandi félai fare, zorai fare hottú. Andile ar honikka dháke zai no fare. No matuwa. Gotá hailla góre zorai de, zumor sora añára sobat gilam zoraitta. Mui zorai de. 14 mon. Híba zoraibolla maincé to sáhor no girós dahái ana foijje. Enten gorí girós hono moto rosi dile zol gale zut gorí bandi félai era ham ói giyé. Hotá buzí faijjó né hotá né? Edún manúic honikka dháke de na, enen gore singore, enen gore dhaibo na dháke. Uite aiccé moto holla mikka gorí félai. Tóile zibá ekka hoddin hábai buli, ibá aile holla mikka gorer, enguri lagai dita. Ó zogotor musolmanor morot adde maiyafua. Allah banai baade, Allah hábai baade, Allah aram di baade, Allah sehet di baade, beggún di baade, Allar hotá hoile tui no manos ká, tui ida ubar moto no niki hosa? No kamain to muzur. Añára imandar ókkol, añára ki no mani? Ome imandarir iya no manot de beggún. Eçé Kutufalongor bazarot, Lambaciyar bazarot, zedún bazar asé, besoiyaye musolman, kiniyaye musolman, dinor maze fañs bar azan der de eçé, azanor awaze tore boiçá tuli fare né hosa? Keén óiye de tui azan abar cúna, han asé né? Fúnor né? Fúna mozin amol gorór né? Ín eri goru cóloijjol hoódde. Ín hone hoiyé de hotá? Allahu Akbar. Etolla yián to manúcor mot, manúc mani hon manúc? Imandar manúc. Ya ayyuhan nas, ó zogotor imandar manúc ól, ittaqu rabbakum, zibáye tuáñrare sristi goijjé, banaiyé, hába luwar lalon falon gorér, híbare mano, híbare dhorai dhorai solo. Dhoron mani Allar hukum zettún ziyán asé manonir, amol goronir. Keén hoó? Tóile manúcottú murad bála manúc ól, mani imandar manúc ól, zine Allar hotá mane. Hotá buzí faijjó né gom gorí? Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor hádis corif asé, imandar adde beiman loiyóre forok goiyóre jinis óilde nomaz fora adde no fora. Imandar loi beiman loi foriso gorí, foriso doinna jinis. Ibá imandar né? Ibá naki beiman? Yián forok gorí faribó de bóle nomaz foroinna adde no foroinna loiyóre. Nauzubillah min zalik. Hádis corifot hoódde. Aññí foidde no. Toi hísafe imandar adde beimanor dormiyanor modde nomaz loi forok gora zadde óile nomaz sore de ibá imandar, nomaz sore de ibá beimanor moto bóri de no né. Íte beiman no óileyo beimane gore de éilla ham no gore. Nomaz toka beimane nomaz sore né? Toi tuñí no foro, te kurilá ri. Kolima gán foijjó dur, thík asé. Eddin din kolima ó foijjó de yián Allah cúdu. Allah jonnot dile dan goríbo, cásti cásti jahannamottu furi turi baade eri. Hotá buzí faijjó né? Asóle jahannam banaiyé de holla? Beimanolla. Beimanolla banaiyé de jahannam, maze zodi imandarottu za óile keén ocánti laibo, keén beizzoti laibo. Héçe beimane hoibó de eri. Tuáñra imandar hoilá de no né? Eçé háiṭaháiṭi goró keén añárar moti? Tuáñralla jonnot banaiyé hoódde no né? E zona. Zai faribó né? Etar hoódde benomazi Hudar ducmon, jahannam tar thikana. Benomazi har ducmon? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Í hotá buzái faillám né? Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Ó zogotor manúc ókkol hoó, zogotor imandar manúc ókkol hoó, zibáye banaiyé, zibáye lalon falon gorí faler, ibáre ekkána dhorai dhoraiyóre solo, subhanallah. Rob híbar Allaye abbar foriso der. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ó Robore dhoraite hoiddé, ó Allare dhoraite hoiddé, hon Allah? Zibáye zogotor zedún manúc asé, beggúnore cúdu matro ekkán foranottú toiyar goijjé. Ekkán foran íba honnúa? Namate. Hozorot baf Adom alaihissalamore banai diya duniyar maze manúc ar accíl né? Cúdu ezzone ezzon. Allar kudurotir háte banai de manúc. Keén hoó? Wa khalaqa minha zawjaha. Baf Adomor cáitta zan háiddo ekkán thaniyóre ma Háware banaiyé. E hozon óiye manúc? Ma Háware baf Adom loi neká gorá di baade bou zomai. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E baf Adom ar de ma Háwa alaihimussalam, ítara dui zonor songsar gorí intun 40 zura fuain óil, 40 zurare 40 zon neká gorá di 40 cóbba zamai, 40 cóbba óiye. Héntu duniyai toiti yak kulan né, duniyai kulan né, hoó na, fare kulan né. Ó bazi, ar hotodin baade sagoror maze lamba lamba simentor thuni gari ere uore gór bañdí bolla. Zomin fuana gori no kulan de kiyá? Gura duniyar maze ek bák fuana de ar dui bák ki? Faní. Ek báke no kulaile faní ze bañdíbo de gór. En obosta er holla. Edún manúc beggúnor hontú niyelle de, cúdu ek bafottú, ek mattú no né. Namatoka. Eto Allar woli ókkole formadde, "Annasu min jihati timsali akfau, abuhum Adamu wal ummu Hawau." Zogotot manúc beggún manúc, beggúnor baf óiye de honnúa? Beggúnor ma óiye de honnúa? Ó musolmanor morotfua ebong maiyafua, zara foijjó imanor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ek baf adde ek mattún duniyair moidde banaiyóre Allah e hotár talim dedde yá. Duniyair moidde zibon zabon goríbar cót, gór giristi gorí solibar cót, sai duniyair moidde fátafáti goríbi, ódode ek bafottún zen gujjarittún niyóli aiccó, duniyair moidde solibar cót moidde ek boro fuain doddol gorí ettefak gorí tábi. Subhanallah. Ettefak gorí solibálla, ettefakor sóhit zibon hátaibálla Allar zaate pake ek baf adde ek mattún duniyair moidde beggúnore banai. Noóile Allattú yián kudurot no accíl néki? Kutub Alom Allah 2 lak aní hoó sai. Tenna fori yián to ar 2 lak, ikkáttú ar 4 lak, engori gorí dini faitto manúic? Amar to ká? Faitto né? خدا وحدہ کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Allah hoó de ibáye zeén saá héen gorí fare de, cókti ola. Faitto náki no faitto? Híndilla takot ola, cókti ola Allah ibáye héen gorí no banai, cúdu uggúa baf banai, ento maa Háware banai, songsar gorí aste aste gura duniyai nuwa dhefan kella gorí felaiyé. Duniyar manúic ólore ekotar sobok dibolla, yá zibon zabon háthaibar cót, gujjani uzu kiyal goris, báiye báiye maramari dibi sas, báiye báiye fátafáti dibi sas, ektalaf goribi sas, beggún ek bafor fuaindor moto gorí zibon háthaiyo. Subhanallah. Yára ek bafor fuaindor gorí háthai né? Abar ite itare dei no fare, ute utare dei no fare. Ekzonore ekzone dei no fare. Te ekzonore dei kene dei, zare no fare, ibá tor bái no one. Duniyaittú furai felot de ibá tor bái no one. Bái hoó de ibá dhuwar bol no one. Kitab mazé lekédde, هر که برادر ندارد قوت بازو ندارد. Zattú bóle bái nái, itattú dhuwar mazé ki no tá? E furai zargói de, beggún ar denat furai zargói de, duniyar mazé musolman furai zargói de itara. Etolla musolman ken musolmane fura, nizor denat ken nize haçi fele, duniyaittú hótom gore, nizor bol ken nize homai fele. Aijja zodi añár bái zibá furai giyói, ibá añár moto fúañti táito, ducmonore duní zone berai dittam buli, ducmon keéngori ari faitto hoó za. Hotá buzí faillé né hozane? Ettefakor sóhit zibon háthaibolla Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Manúic uggúa bóle zañí boito giyé, zañí sino né? Yá fara giyé Allah. Golar agam maze zañí boito giyé ni, buwai diyar andar táite buwai diya aigiyé de. Bát háite aiccé, hone haza aiccé, abba zaibo de, baijjé né saibolla. Rata kura tinnúa baijjé bóle dhoóñr dhoóñr. Howa. Uwa matáttu uggúa baijjé, e matáttu uggúa baijjé, mazkánottu uggúa baijjé. Itara ósse giróssa aile dóribo buli holot baijjé de uwa, suriyore zaibolla fak baijjé, tak baijjé, kúb sar, théng ere ere giyé. Thaiti bir háiye de uwa. Suri no fare. Beci foór ói giyé, ela ekzonore zene deké rata kura. Kurai kurai hoódde bóle, "Yá, zar zar gat tesu daile ham no óibo. Ekkán ham gorí, tiní zone fak baijjé, uggúa fúañti sulam mari sai. Toi baade ham óibo fonla." Í hotá buzón né hozá na? Tiní zone zodi ekku fúañti fak mari ari re, ekku fare tiní zonottú sulam maijjé, ekku fare zañí guñça hári loi re hontú hoçé giyé goi, ute zañí dórai felaiyé, subhanallah. Ó imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sairó dole fúañre uggúa zodi añára salam mariyóre, thang mari dóile, beimanottú dec felaiyóre, onek gane dag ói no foribó né, subhanallah. Hétolla nize báiye báiye ettefak táibolla, nizor denat buli mone goríbolla, nizor bañt buliyóre mone goríbolla, bái hoó de ibáre, bañt hazor nola, niroc buliyóre, ite niroc, niroc bañt, denate fundú saicce na, bañt kundila hazor? Haçe saicce na. Namate, bañtor ham bañte goríbar sáte, hé, zui. Namate, héçe denat dile ham no. Di saiya na honikka ocúk tocúk óile hondilla bezar zagói. Haní bazai no faille bañtor maze. Hé? Etolla sóñço óileyo íbare zotton gora foribo, boro óileyo zotton gora foribo, muhalef óileyo zotton gora foribo, muwafek óileyo zotton gora foribo. Bekkún zettó ek abudde ek awazor sáte sulam mariyum, than mariyum, ettór maze dec felaiyóre onek gane dag foribo, dec hárai felaibo, subhanallah. Hé? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ek bafor maze bóle fua aiccé de 10. Howa. 10 futore dhakaiye. Ódde fute nikká aiyé, bafe norom óiye mori zaitó tor. Egoltú fañs zon tiyo, egoltú fañs zon tiyo. Dóro rosi gán lo sai, dhoóñr ekkán nailongor rosi diye tora. Ódde yián thani siri félai faro no sai. Ettór tor dhuwala 10 báiye thaner dobazi, hono suruti siri no fare. Bafe hoódde mane keén morot fuain óile ya. 10 zone mili kene ekkán rosi siri no faro na. Aiccá, ek kas goró, uldha fal diyóre rosi kúai félo. Uldha fal diye mottor sira sira puri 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 nali no gori gun sira sira no óibo. No báibo ói tákok, ekzon aicá ite aste aste rosir gun 100 gun, 200 gun, zeto gun asé, fotor fotor siri faron no sai. One two maze gura rosi sijjó giyé goi, subhanallah. Óibo né? Bafe hoódde sobok dibálla dahailam de. Ar mootor fore 10 bái zodi nailon rosir gun zen ek buñda táite, 10 bái mili siri no faro. Sira sira goijjó mottor ekzonottú beggún sijjó óiye 200 gun. Tura zettór maze ettefak tábi, gura duniyaiye tuáñrar mukabalar maze tuáñrare no faribo, siri no faribo, mojbur ói zaibo goi. Tuáñra zodi báñra báñra fáthafáthi goró de óile, ettór maze tuáñrare siribolla 10 zon no laibo, ekzonottú beggún sijjó óibo, nauzubillah. Hotá buzí faijjó né? Hétolla Allar zate pake formadde Kurane Kerimor maze, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Allahu Akbar. Ki hoór Allaye? Só ettefak keéngori táa foribó de. Kurane Kerimor ayat areggwá maze ettefakor hotá hoór, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Allar dinor dórmor rosi beggún ettefakor sóhit dóro. Itará abbát dóriba, uitará abbát dóriba. En no, ekku fúañti beggúnottú dóra foribó. Hé hísafe Allar zate pake añárar ettefakor sóhit táibolla beggúnore toufik dan goró. Amin. Fariyum né incállah? Ekkán hotá asé. Manúic uggwá uzu banaiyé. Uzu banai de kiyólla? Nomaz foribólla. Ba ene nomaz no foilleyó oinno ottót Kuran Córif telawot goríbolla. Uzu no bana né? Ene imandar to sob somoi uzu loi táke. 24 gónta. Gúm zaiba cúde dúdda kile gúm za. Mewat hoódde ekkán zaga ziyán mazé Hajji Moulana Iliyas rahmatullah dawotor ham cúru goijjé. E tobligor jomat. Héndilla manúic uggwá rasta bái háñçi zar ni. Manúic uggwá uçé dán kuñçar mazé ailor mazé kér háñçer. Bilor mazé dhoóñr bil. Asóror nomazor azan diyé thaim óiye. Ibá hoódde, "Allah, ú fara lop faite faite de thaim ebbe zaibi falla." Manúic hoódde, "Ó bái, asóror nomaz foijjó né?" Hoó, "No fori." Hoódde, "Aiyó, toratori uzu banailo." Inna lillah, ken uzu banailo? Imandar begair uzu ke bhi rehta hai ko. Imandar húni abar uzu sára hote táke niki? Hotá buzí faijjó né hozan? Ken háñçer de thaim ottót Allahu Akbar. Uzu no bela menet gora foijjé né? Ibá de sáda dhoóñr murubbi manúic. Fuain hudúr bóle kéla hár, bol kélar. Uzur uggwá meheman óiye, dhagottú, maçor dhagottú mosjid asé. Kélar, kélar, Allahu Akbar, mogoribor azan diyé mottor duñri beggún mosjid gil lagai. Meheman hoódde, "Sawa, tamacá. Uzu sára ken nomaz foittó?" Kélar de ettú duñri ore. Hotá buzí fari né hozane? Kaka muk gali muk gali háñcer, imam sáb ore hoódde, "Ki obosta?" Hoódde, "Kene de?" Hoódde, "Fuain beggún kélar de ettú gúm uzu no mane," hoódde, "mosjid gille." Fuain de fuinne. De, "Ab kahan ka hai? Imandar bhi begair uzu ke rehta hai kabhi?" Kélar obostár maze uzur halotot. Híndilla kéla manúic óibo né? Hoó né? Híine Allah foóraiyé né? Nomaz foóraiyé né? Índilla kélaile kéla jaiz óibo de, noóile jaiz noóibo. Keén hoó? Kélar maze uzur cóhid kélar. Duniyar haz gorér, kér háçer, uzur cóhid kér háçer. Dhahaibar fore fore Allahu Akbar, uzulla mehénot gorá no foredde óile imandar. Imandar ki uzu sára táibo né? Tarfore uzu de báñgi zagói. No báñge? Tóile báñgile abbar bana fore. Uggwá maincé uzu banaiyé, Namaz foijjá no óite uzu báñgi gile goi, uzu ibá házot aibo né? Kuran Córif foijjá no, fori no, cúru de no gorí uzu báñgi giyói, házot aibo né? Hétolla uzu no báñge de hudún ham asé, uzu báñge de hudún ham asé. Uzu banaibar agottú fesraf gorani aile gorí fela foribo. Faihána gorani aile gorí fela foribo, noóile uzu deri fara aini faribo, uzu thelibo. Óine? Hétolla hamat koliyo, azan diliyo, fesraf faihána gorani aiccé de óile, iín agottú azan der, uti lettrin uzu zar goiba. Azan der, uti estinjahánar uzu zar goiba. Hóde ki? Azan dile hoikká za fore de? Namate mosjidor uzu za fore de. Ite fesraf faihána, ói lettrin ar de estinjahánar ikká kella zar goi. Ite hóde mosjidor uzu no zai. Estinjahánar uzu no zai de mosjidot gile ar namaz fesraf ói zaibo, namaz faihána ói zaibo. Ói, subhanallah. Sibi, sibi, sibi dara fore de ton ton dua. Namate zodi fesraf kánat boi ar de kelas cúru óiye, hín funi funi zodi fesraf gore de óile, itar fesraf gore de nuwas ói zaibo goi, subhanallah. Gore de fesraf kiyal gore? Nuwasor ikká. Etolla fesraf gorani maze nuwasor suwab ói zaibo. E hotá buzái farir né hozane? Hétolla uzure nosto gore de jinis fesraf ar de faihána. Bec di, oinno oinno jinis gore, bomi goille uzu báñge, rokto nille uzu báñge, batas nille uzu báñge, fesraf goille uzu báñge, faihána goille uzu báñge, hás soán zin asé eri, e uzu báñge de haron. Tóile uzu báñge de haronor bútore beci issá uzu báñge de kiyé? Fesraf faihána, etolla agottú fesraf faihána gorí fela foribo. Yar fore uzu banaile uzu deri fán táibo, namaz foitto saile fori faribi, Kuran Córif foille fori faribi, subhanallah. E haiyara, ei Rohingya ókkol ettefak óiye de ekkán uddecco asé, moksod asé, yián ki? Añára óilde ettefak yiánor sóhit zette sara mariyum, ettefakor zette dhak diyum, ettefakor sóhit hamla goriyum, beimanor sárai diyóre nizor decor miras loibolla. Subhanallah. Zodi ettefak yián, ói ze ettefak kán zodi nuwasor niyot no bainde uzu báñgi felaile, uzu zen hazot no aiye, ói ze ettefak kán, ziyánolla ói ettefak yián hásil no goitto zodi ettefak báñgi felaile, ettefak íba kaijjokor óibo né? Etolla ettefak no báñge de jinis hodún asé. Zendilla niki uzure fesraf faihána báñgi fele, ettefakore nizor ohonkar de boraiye báñgi fele, subhanallah. Borai hóde nizore de dhoóñr hoó loneri. Keén hoó? Aññí dhoóñr, aññí hábil cón, aññí cáf óiyum de. Eén gorí ar ettefak no táibo. Táibo né? Etolla ettefak zodi baki raikto mone hoile, beggúnottú nizor nize cóñço gola foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bole Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah íbare duniyar modde beggúnor uottú mortaba ola banai dibo. Subhanallah. Izzot hár tor? Beizzot goron hár tor? "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Bála zodi izzot ola bointo sódde, no faribi Allah no banaile. Etolla hoódde, "هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی." Allah ttu zare mone hoó tare izzot ola banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar de beizzotor kumpani girós honnúa? Etolla añáttu ekká cóñço kualai kualai sola foribo. Zodi cóñço kualaile ittefak ar no báñgibo, zetodin moksod hásil no, etodin ittefak lamba gori táibo, nizor moksodor modde foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Hétolla añára ek bafor fuaindor moto gori soliyum. Ittefak no báñge de jinis óilde añárattún e hásot, ekzone ekzone hásot gora, kina gora, bugzo gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hásot, ittefak báñgi de biyaram. Ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor ekzone ekzone hásot gora, ekzone ekzone rag gora, ekzone ekzone ducmoni gora, iín beggúne ittefak gori báñgi felaibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Hín zodi biyaram honikkattú táile, ín bair gorí fela foribo dilottún. Keén hoó? Hétolla añárar ontoror modde Allar zat okor muhabbot dhuka foribo. Allar woli ókkole zemon hoór, "تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔" Ó Allah, tui baade somosto moklukor bálabacá muhabbot añárar ontorottú bair gorí fela. Cúdu matro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei tor Robbul Alaminor muhabbot añárar ontoror modde dhukai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot añárar ontoror modde dhukai de. Subhanallah. Zettót moiddé añárattú kolimar muhábbot ontorot dhukibó, ohonkari zette baáir ói zaibói hoi, hásot kina bugzo zette baáir óibo, ettót moiddé ettefak no faibó, ettefak no faile hé ettefak loiyaré ham gorí faribó, subhánallah. Uzu no faile ze nomaz fori fare, uzu no faile ze Kuran Córif telawot gorí fare, ettefak no faile dec azad gorí fare, subhánallah. Buzái faijjí né? Allar zat pake beggúnoré ettefakor sóhit amol goríbolla toufik dan goró. Amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. 11ta bazi giyé de, beci ete. Kesta fara de durud córif foro. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baraka dona. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dua gorí beggúne Allar dorbaror mazé ettefakor laf iyó sónaya. Aziyar waz mahfil ziyán goijjé, yián ekzone goijjé náki beggún mili zuli goijjé de? Beggún mili zuli goijjé de, manúic edún aiccé de. Ek górot dito buli aitó né edún? Hó na. Ettefakor faida be nogor nogor sónaya iyán mazé. Hé? Hétolla ettefakor sóhit amol goille ettefakor fóti Allah razi táibo. Añárar Bangal hotár maze uggwá bocon asé, "Sólluk no bole hoçóttu sole." Hárottú salai zai faribo, faní no laibo. Na ettefak faça dile fanír maze dhufi moribo. Mane, hétolla ettefakor beci kiyal goríyum añára. Farim né, incállah? Jihador hotá añár aziz Moulana sábe ek kisim, ek kini kini hoiyé, hoddúr hoiyé, fisóttu. Baiththá óile baiththá hoiyé to hom az hom. Hé hísafe incállah, yián loi yián loi zura dile ettefak óiye, jihador hotá óiye. Keén hoó? Hoiyé duzon óileyo, hotá duniya no ki óito? No matá kalla? Te hísafe añára beggúnore za hoilam, añár aziz sábe za hoilo, iín beggún mozin hoiyar da fúnoiyaré amol goríbar toufik dan goró. Te hás gorí dua gorim de añára, zará mahfil aizon goijjí, tará ek nomborot dua gorá foribó. Aijja zara mahfil aizon no goittó, añára ek Kuran házor hotá fúni faijjí, din fúnibar bebosta óito né? Te usila hon tará óiye? Ítara óiye, ek nombor. Dui nombor maze ítara mahfil aizon gorí no faittó, sét mas yadde hét mas zodi biforit óito buli. Ítara iyóre ettefakor maze zuitti. Óine, toi faijje de. Yar fore yó no faittó, FABN fulice onumoti no dito buli. Keén hoó? Ítarar onumoti diya yó beci dhoóñr ehsani añáralla buli. Keén hoó? Ehón aiyóre bon goró, ehón to bon gorí fela no dibo. Keén hoó bái? Hétolla añárar FABN fulic zin asé, ítarar boro muhsen, beci ehsani goróinna, ítarar onumoti bihin mahfil aizon gorá no za. Ítara onumoti diyé de, goráiye de. Hétolla zedunor onumotir maiddome, mehénnotor maiddome, foricromor maiddome mahfil aizon gorá giyé, beggúnolla dua gorá asé. Keén hoó? Allar zate pake beggúnolla dua goríbolla toufik dan gorouk. Faribá de incállah, hañdibar cesta goríbo, dua goríbo. Hañdi no faille hañdoiya dhul goríbo. Dua Molla Abdur Rahmane goríle keén? اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. فانصرنا على القوم المنافقين. فانصرنا على القوم الكاذبين. فانصرنا على القوم الماكرين. Ó Allah, raitor 11ta diya giyé goi Allah, cítkalla raitor. Rabbal Alamin, bout rait óiye, raitor nici dhuli zargoi Allah. Allah, faike bahat aram gorer, goru sor maijjat aram gorer, tor oinno bonda ókkole bisanat aram gorer. Hé somot tará hodún gunagar ól mosjidor bútore boiyóre Allah, tor dorbaror mazé toba goríbolla uthaiye Allah. Allah, bout toba gorí, dinot toba gorí, rait óile báñgi félai, raitot toba gorí, dinot óile báñgi félai. Ó Hóda, tobattú de corom lage fán, añára toba báñgite báñgite ekbar bar mazé ahéri toba gorí, Allah. توبهٔ کردم حقیقت با خدا، نشکنم تا جان شود از تن جدا. Ó Allah, zetodin córiror bútore foran táke, etodin lla toba gorí. Añára beggúnor tobare kobul gorí lo Allah. Beggúnor guná hata maf gorí do Allah. Beggúnor guná hatare sóab loi faldai do Allah. Ó Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin Allah. Hudún tor bonda ókkol duar mazé córik óiye Allah. Mosjidor bútore, baáre, góror maze Allah, uçánor maze, maiyafuain, morotfuain, zedún córik óiye Allah. Eçé Allah Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, kiyal gorí sailé de añáttu, añáre, añáttu beggúnottú Allah hóraf maincór moto lage Allah. سخت بداطوار و بدکردار ہوں، سخت نالائق و ناہنجار ہوں، سر بسر عصیاں، سراپا عیب ہوں، بدترین خلق ہوں، لا ریب ہوں۔ نئی بدی میں آپ ہوں، اپنی میں سب، بدعمل، بدنفس، بدخو، بدخصال۔ رات دن ہو نشۂ غفلت میں چور، شغل ہے لہو و لعب، فسق و فجور۔ ہوں تیرا بندہ مگر بس نام کا، بندہ ہوں میں نفس نافرجام کا۔ زیر ہوتا ہی نہیں نفس شریر، دستگیری کر میری اے دستگیر۔ تھک چکا اس راہ سے میں ناتواں، کہاں سے کیا ہٹ سکے کوہ گراں۔ میری ہر کوشش ہوئی ناکامیاب، دیشلی ہے اب میری ہمت جواب، آن ابتر ہے دل برباد کا، ہاں مدد کر وقت ہے امداد کا۔ غلبہ دے دے نفس پر شیطان پر، آ بنی ہے اب تو بس ایمان پر۔ سن میرے مولا میری فریاد کو، آ میرے مولا میری امداد کو۔ اب تو ہو جائے کرم مجھ پر شتاب، اس سے بھی اب حال ہوگا کیا خراب۔ سخت طغیانی پہ ہے بحر ذنوب، لے خبر کشتی میرے جائے نہ ڈوب۔ بے تیرے دل کیا ہے بس کہ خولا ہے، جلد آئے نہ بڑھانو ڈولا ہے۔ یاس نے بس اب تو ہمت توڑ دی، اب تو لے کشتی تجھے پر چھوڑ دی۔ لاکھ ٹوٹی ناو ہے منجھدار ہے، ناخدا تو ہے تو بیڑا پار ہے۔ غرق بحر معصیت ہوں سر بسر، رحم کر مجھ پر الٰہی رحم کر۔ تو جو شاہ پاک ہو مجھ سا پلید، فضل سے تیرے نہیں بھی کچھ بعید۔ قلب سے دھو دے میرے ہر گندگی، ہو عطا پاکیزہ اب تو زندگی۔ نفس کا یا رب میرے کر تزکیہ، کر عطا مجھ کو حیات طیبہ۔ روکے لایعنی سے اب میری زبان، ذکر میں تیرے رہوں رطب اللسان۔ چھوڑ دوں میں اب سخن آرائیاں، اب کروں دل کی چمن آرائیاں۔ اب نہ ناجنسوں سے میں یاری کروں، تیرے پاس آنے کی تیاری کروں۔ دل میں تیرے یاد لب پر نام ہو، عمر بھر اب تو یہی بس کام ہو۔ Ó Allah, añí beggúnottún gunágar óili Allah. E mojlisor maze no dehónne hodukkún ulamaye keram ókkole át tuliyóre amin hoór. Allah, tui no dehónne hodún jamator amir sáb ókkole amin hoór, Allah. Murubbi ókkole amin hoór, zubuk báiyain amin hoór, Allah. Gura gura sattor ókkol, forinna fuain, háfez sáb ókkole amin hoór, Allah. Ó Allah, fordar arale asé de maiyafuain amin hoór de táibo, Allah. Zedún manúic duar maze corik óiye, duruttu hañsottu, héçe uggúa tor woli táile, íbare usila banai añára bad baki gunágar beggúnor duare kobul gorí lo, Allah. Añárar guná hátare maf gorí de, Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, duniyaittú zedún kolimawala koborstanot soli giyé goi, Allah. Decor maze félai aiccí de koborstanot ziyarot goríya hoótte boni faribó, Allah. Cukkurbare kobor ziyarot goráitam de, Allah. Idor dinot e faijja diya beggún kobor ziyarot goráitam de, Allah. E koborstan hoçé gel goi, bái bere de, Allah Rabbul Alamin, bolo da gari diya. Mosjid ólore cóhid gorí féler Allah. Fañs wokto no foille cukkurbare zuwa foitto zaitam de Allah. Zuwa no foille id foitto zaitam de Allah. Tore sóida goittam de. Ó Allah Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin Allah. Arhamar Rahimin Allah. Añí hoi no zani diri Allah. Ar dilor maze ki asé, ó Allah, beggúnor jaiz moksodore furon gorí de Allah. Zedún tor bonda asé, duniyaittú giyé goi Allah, decot bidecot Allah, eçe oçe, beggúnor kobor hácor azabore maf gorí de Allah. Añárar koborore jonnot loiyóre háya gorí de Allah. Jonnotore rawzatun min riyazil jannah banai de Allah. Ó Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, añí uggúa gunágar, elóm nai de tolla hoi no zanileyo, háttú ki ki lager ín beggún tui añáre zanor de né Allah, añáre hoi farar de né Allah. Añára beggúnor dilor acá, monor acá furon gorí de Allah. Hás gorí Allah, duniyaittú giyé de bútore añárar baf ma, añárar dada dadi, añárar nana nani, añárar fua hala, añárar sasa zeça, añárar mou mami, añárar bái boinain, añárar boinor zamaiyain, añárar boro guccí, añárar dadare guccí, añárar nanare guccí. Ó Allah, añárar boro guccí, ó Allah, ustad ókkol, sattor ókkol, bondú bandi ókkol, fotibeci, arailla farailla, zedún giyé goi beggúnor guná maf gorí de Allah. Rabbal alamin, arhamar rahimin, ó Allah, aijjar mahfilore kobul formailo Allah. Aijjar mahfilore kobul gorilo Allah. Añárar dua Allah, maincé Allah, ze hotágun boyan goillám, ere bul óile maf gorí de Allah. Samner zomanar maze sóhi cúddo bábe boyan goríbar toufik de Allah. Ya Rabbal alamin, arhamar rahimin Allah. Zarar harone mahfil aizon ói faijje Allah, zedún ettefak óiyore mahfil aizon goijje Allah, tarar guná hata maf gorí de Allah. Itarare duniya ahérat dunó jahanor maze kamiyabi nosib goró Allah. Ettefak ettehador sóhit mout foijjonto táibolla kobul gorílo Allah. Zedún taka foisa hóros goijje duniya ahérat dunó jahanor maze e taka foisa unor nemol bodol ata goró Allah. Ó Rabbal alamin, hás goríyore Allah, bolokor maze óite, héd maze óite cúru gorí aró hás gorí e decor procacon ól zara asé, bibinno fulic ól, itarar onumoti no táite buli gorí no faittám Allah. Zedún maincór Allah suzogita asé, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Itarar cakuri bakurir maze borkot de Allah. Ducmonor ducmonittú basai raikko Allah. Zalemor zulumottú basai raikko Allah. Muckilator somadan gorí de Allah. Duniya ahérat dunó jahanor maze kamiyabi nosib goijjo Allah. Ó Allah, zedún taka foisa hóros félaiye Allah, híinor sóab fún itarar attiyo sozon duniyaittú giyé de hoboror maze tarar ruhor bokcic gorí de Allah. Añárar ustad ólor ruhor bokcic gorí de Allah. Ó Allah, aró zedún maincé dua saiye, fode gari uzur ekka dua goijje na hoó de, itara beggúnor guná hata maf gorí de Allah. E boithokor maze, munajator maze zedún tor bonda ókkol corik óiye, boithokottú uçibar age age, munajat hótom óibar age age, aijja notun mar ferottú jonmo grohón goijje de masum baccar moto gorí maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar makaside hasanare furon gorí de Allah. Asmani bola, zomini bola, fezai bola, tafazur Allah. Ducmonor ducmonittú basai raikko Allah. Zalemor zulumottú basai raikko Allah. Munafikin ólor nefakottú basai raikko Allah. Makirinor mokorottú basai raikko Allah. Hasidinor hasodottú basai raikko Allah. Gasibinor gosobottú basai raikko Allah. Somosto muckilator somadan gorí de Allah. Ó Allah, biyar imma tali ucikka manúc tare seba gorí de Allah. Hajotmand tare furon gorí de Allah. Ittefakor zibon nosib formaiyo Allah. Rabbal alamin, Rabbal alamin, arhamar rahimin. Ar ze dec ólor maze musolmanore beimane zulum goródde asé Allah, ere dec inor maze musolmanore beimane zulumottú surailo Allah. Hás gorí Arkanor Allah komzur durbol musolman ól. Allah, zar góror maze tare táito no der Allah. Gura fuain fuainore cóhid gorer, bura fuainore cóhid gorer. Allah, tui añárare beci naraz óiyos, beci naraz óiyos Allah. Tui añárare gozob diyos de, azab diyos de, duniyait táite lodi. Añárar ze kosurir duara tui naraz óiyos, e kosurittú toba gorir, azabore hothai de Allah. Beimanor kolot hedayet táile dan goró Allah. Hedayetor faisala asé né nai tui hoi faros de hísabe. Ó Allah, zodi hedayetor faisala no táile, Rabbal alamin, Karunore, Nomrudore, Ferunore goijjé de, héilla gorí ekkena mamala gorí musolmanore tara zulumottú surailo Allah. Aró zedún decor maze musolman duk fadde asé, tarare surailo Allah. Ya Rabbal alamin, añí hoi no zani de, elom nai de Allah. Aró ki ki hoó foitto Allah, tui hoi faros, ki ki lager, tottú zana asé. Elom nai de Allah, cúl fora gorí hoi no zani Allah. Elme nobot, nure nobot loi, sinare malamal bórpur gorí de Allah. Tor boindolottú mainto mone hoó de, fúinto mone hoó de, héen gorí hoibolla elme nobot, nure nobot loi, sinare malamal bórpur gorí de Allah. Allah, añárar aiyus gorar maze borkot do. Allah, añárar ocikka maincóre cefa do. Hayator maze, sehetor maze borkot do. Cukuriya gorinna kolob do, hañdoinna suk do Allah. قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Ó Allah Rabbal alamin, Ar tar Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame zedún bálai maigge beggún dan goró, zedún buraittu fanai maigge kintu basai raikkó Allah. Tar Habib sallallahu alaihi wasallamor roza ataror moidde házar házar salam di durud foóñsai do Allah. Hajje Baitullah Haramainor ziyarotor toufik di Allah. Tar Habibor roza atar ziyarotor toufik di Allah. Allah, tui zeén sós eén faros, añára Ruáingga óileyo Allah, tui nito saile ni faribi. Tar toufik dile zai faribo Allah. Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin. Hajje Baitullar ziyarotor toufik di Allah. ہوے میرا مسکن حوالی کعبہ، بنے میرا مدفن دیار مدینہ۔ الٰہی یا دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے، کہ جس میں رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے۔ Ó Allah Rabbal Alamin, añára beggúnore e duniyaittú zaibar somot de imanor kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah mucór sáte foraiyaró imanor cóhid moot goijjó Allah. Mootor fore kobor, hácor, fulsirator zibon sóhoz gorí di Allah. Mootor age toubaye nosuha goríbar toufik di Allah. Mootor ottór moidde rahat boccic goijjó Allah. Mootor fore mogferot nosib goijjó Allah. Sakarator ottór moidde hefazot goijjó Allah. Kobor, hácor, fulsirator azabottu basai raikkó Allah. Háyate toiyeba dan goró Allah. Rizke wase dan goró Allah. Cefaye kamela daima nosib goró Allah. Kolbe cakir dan goró Allah. Ó Allah, jisme sabir dan goró Allah. Ó Allah, hoói háttú ki ki lager beggún tui hoói farar di zabi. Beggúnor dilor acá, monor acáre furon gorí de Allah. Allah, añárar dua zodi kabule kobul no óile, hon zagar moidde tor woli óle dua goródde asé, Allah, íbar duar fuañra di milaiyaró añára gunagar ókkol beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Tar Habib sallallahu alaihi wasallam ttu bari duare kobul gorí lo Allah. Allah, ere gura gura masum ól asé, guná hata sára. Ítara amin hoddé fúna zar Allah, tarar usile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, e zogol gaddiri beggún bála maincór moto lager Allah. Añárare kúda háli áte no firaiyó Allah. Añárare mahrum no goijjó Allah. Rabbal Alamin, الٰہی میں ہوں بندہ بس گناہگار، کہ مانگا در سے تیرے دین میں سو بار۔ الٰہی تو شہنشاہ جہاں ہے، الٰہی دوسرا تجھ سا کہاں ہے؟ نہیں قادر الٰہی کوئی تجھ سا، نہیں عاجز الٰہی کوئی مجھ سا۔ الٰہی بخش دے اپنے کرم سے، چھڑا دے دین اور دنیا کے غم سے۔ الٰہی ہم سبھی محتاج تیرے، الٰہی بخش دے ماں باپ میرے۔ الٰہی رکھ میرے اولاد کو شاد، نہ کر دے تو گناہ کاری میں برباد۔ الٰہی آسرا رکھتا ہوں تیرا، تو کر دے خاتمہ بالخیر میرا۔ Ó Allah, añára beggúnor khatema bil khair goijjó Allah. Ahéri faisala jannatul firdaus nosib formaiyó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.